pas lu umur 27, kayak gue bilang tadi, lu akan mengambil sebuah keputusan penting yang akan mengubah hidup lu. Itu dimana ketika pintu-pintu lu dibuka atau ditutup sama Allah. Buat Kurt Cobain sih ditutup. Pokoknya ya, pas lu umur 27, lu akan mengambil sebuah keputusan penting yang akan mengubah hidup lu.